Guys, balik lagi di Supermekanik ya. Jadi kali ini kita ada pemasangan sensor tekanan ban buat Mitsubishi Xpander. Dua Xpander nih guys, sama-sama serinya yang Ultimate. Jadi untuk yang ini, kebetulan velgnya udah ganti ya guys ya. Nah omnya keluhannya, kok anginnya sering berkurang nih. Sekarang udah pakai sensor tekanan ban di sini ya. Ini untuk pentilnya diganti yang ada sensornya di dalam sini nih. Nanti di sini ada tutupnya juga buat keempat roda ya untuk sensor tekanan ban. Dan nanti kita bisa kontrol lewat monitor yang kita taruh di dalam sini nih. Yang ini juga sama, pasang sensor tekanan ban. Ini mobilnya udah komplit banget guys. Tuh liatin. Oke, untuk monitornya di sini, monitor TPMS, Tire Pressure Monitoring System. Kita coba kontakon di sini ya. Untuk satuannya ini pakai PSI untuk tekanan ban. 40-40 untuk roda depan, belakang juga nanti kita bikin 40. Ini kelebihan satu untuk yang sebelah kanan belakang ya. Jadi untuk tekanan bannya nanti ownernya bisa kontrol pakai monitor yang kecil ini. Ukurannya kurang lebih satu ini ya. Di sini ada tombol buat settingnya di bawah sini. Dua. Oke, ini khusus buat Mitsubishi atau Toyota. Teman-teman bisa pasang untuk sensor tekanan ban ini. Kurang lebih seperti ini, bisa lihat temperatur suhunya di sini. Untuk temperatur suhu ini pakai Celsius ya guys ya. Oke, ini lagi dipasang banyak rodanya. Sini ya. Mobilnya udah komplit banget nih guys. Kalau yang Xpander ini juga pasang sensor tekanan ban. Ya, di sini nih. Dia monitornya di sini. Nah, di sini nih guys, ini. Ini untuk monitor tekanan ban. Ini belum dipasang untuk sensornya, makanya masih nol semua untuk ukuran tekanan bannya. Ini ada satuannya pakai bar bisa, pakai PSI bisa. Nanti kita setting di PSI ya. Untuk suhunya juga di sini tersedia nih. Oke. Oke, kurang lebih seperti itu untuk pemasangan sensor tekanan ban di Mitsubishi Xpander yang dua ini guys, Ultimate ya. Jadi buat teman-teman nggak perlu khawatir lagi kalau misalnya mau berkendara, nggak perlu cek ban lagi, cukup kita kontrol pakai monitor yang ada di bagian dummy di dashboard ya, Ultimate serinya. Oke, dua unit Mitsubishi Xpander. Buat teman-teman yang mau pasang sensor tekanan ban buat mobil teman-teman bisa merapat di workshop Supermekanik. Untuk Honda juga kita tersedia ya. Jadi nanti pemasangannya dia PNP, nggak ada ngebobok atau nyok-nyok gitu guys. Karena memang khusus untuk sensor tekanan ban ini buat mobil teman-teman. Oke, terima kasih udah menonton video ini sampai habis. Kurang lebih seperti itu ya tadi. Mantap, keren.